Yah, tabi peninga. Selamat kitai betemu baru. Selamat ninga ke cherita. Lalu selamat beperindang kitai ba Dian Linang Channel ke lemai tu. Nyadi endang munyi ku aku ngelama tu. Aku tetap datai becherita ke kita. Tetap merindang kita ngena cherita ke udah disediaka aku. Nyadi kitai bela nemu ba channel tu kitai bisi dua iti cherita tang siti asai ke udah abis. Nyadi penatai aku ke dua kali ba Dian Linang Channel ke lemai tu peninga ka nampung ke kita cherita bedindang ba tusun ke sepuluh. Enda berasai nyudah 10 hari cherita tu dek kenatai ke aku ngagai kita. Nyadi tusun ke semilan nyin kemari kitai sama bela ninga cherita bedindang leka ke aku naka bala sida bedindang ke udah ngatur jalai bekeni ku gaya sida iya ngalahka rumah munsuh tunga ke menua nya. Laban kala ninga cherita ke dipadahka bala sida ke udah ngayau kia kenu ko munsuh menua nya pintar. Runding sida iya chukup. Nyadi enti munsuh tak mekang-mekang alang-alang ulih asai laban sida derumah sigi ditemu sida derumah. Orang ke ba menua tu endang sigi udah chukup aum. Tang enti munsuh nya tak mayuh dipeda sida. Tak bendar ngelaban tak enda ulih. Sida sigi ngelarika diri magang. Enda sida iya ngira rumah sida ditunu orang ka bekeni ka orang enggau rumah nadai sida ngira nya. Sida sigi tetap lari. Tang ingat utai ke dipadah ke orang ke udah kala ngayau ke menua nya, sida tu ukai lari terus lari enggai bepantap agi. Sida iya lari ngipa ba jalai pemulai lebuh maya orang ke ngayau mulai kediri tentu enda ngadang laban udah ngalahka rumah kumbai sida nadai agi. Dia meh bala sida iya besaup bepantap ke orang lebuh maya orang kena ngadang ke nya tipa sida ba jalai. Pia ko cherita tu. Nya nama deh kenu ko cherita atur bedindang udah betul amat. Nyadi bala sida ke enggau bipa ke ba jalai mayuh, kayu udah agih ke derebah ke ba jalai udah bisi, peti ba jalai udah detan. Peti tukak deh udah detan sida magang. Nyadi sida iya beranti sebelah tisi jalai. Kenu ko cherita. Nya nama deh. Maya nya betul meh maya pia deka bedindang aum udah chukup bedindang lalu ngemai bala sida niki ngalah ke rumah musuh enu ko cherita. Nyadi bedindang tu laban iya ke sigi kering sereta tegal iya lalu manjung ba rumah musuh dian deh niki ke rumah iya lalu manjung kalau kalau panjung nya kenu ko cherita. Maya ke manjung nya tadi orang ke ba rumah nya amat nyu tebamba magang ninga panjung iya. Laban panjung bedindang tu chukup nyariah. Kita nemu nabau enti udah mansut ke nyawa amat tak munyi terempit kapal. Nya munyi Panjung bedindang tu. Temu orang, panjung bedindang enda baka panjung orang bukai munyi iya. Nyadi bala sida aya iya jambai ke nganti din udah nemu nya panjung bedindang ninga utai ke ngemalat nya. No. Nyo nyengat bulu enti kena kala ninga panjung iya nya. Laban panjung iya nya aja deh tau ngasuh deh lemi tulang enti deh enda tan bulu kenu ku cherita. Nyadi munsuh ke ba rumah nya deh peda sida iya. Kenu ku cherita ninga panjung bedindang nya tadi. Mimit aja ke pansut keruai kenu ku nya. Nyadi udah mayuh ngerari kediri ke tanah kin bala munsuh tadi. Kenu ku cherita. Nyadi sida nya tak ngelari kediri magang-magang bisi da dua tiga iku ke enggau bepantap da rumah dia. Ukai tak bepantap amai bepantap sida lari. Nyadi nama deh ke engka ke bepantap ngelaban sida bedindang ke ba rumah nya rebah magang laban sida bedindang. Kenu ku cherita maya nya. Nadai entu lama. Taja pa rumah nya umas iya pemanjai, sida bedindang enda entu lama bepantap dia. Laban amat, munyi ku utai ke kala dinga sida iya, orang ke ba menua nya udah chukup aum. Enti munsuh ngalahka rumah, kapa enti ka nunu rumah, tunu asal kitai agi idup pia deh ko sida nya dia. Nya kebuah sida ke bepantap kedua tiga iku dia sigi nganyung diri mati. Tang bala sida iya ke bukai udah ngerari ke empu ke tanah magang nya. Nyo nama deh empai entu lama bepantap munsuh udah nadai agi dia. Berindang enda alit ati iya nemu laban udah ditusi ke orang utai ke nyadi ba menua nya. Nyadi kenu ku cherita maya nya sida berindang laban nyu nadai agi munsuh. Sida iya lalu nuduk kediri dia kenu ko nya nganti hari ketawas. Laban tem sekejap aja ke bepantap eh nadai munsuh reti nya. Dini patut nadai rumah ngemanjai nya. Nya da kita akal orang ke ba menua tu. Nyadi sida berindang nganti hari ketawas dia nyadi bisi mendua tiga iku munsuh ke mati dia. Pintu kenu ko cherita. Iya ke ari ruai nya endang udah dekuta sida magang ari bilik nyin. Nyadi sida bedindang tu ka ngabas utai nya ke bilik. Angka ke bisi agi tinggal siku dua di bilik. Tumpu sida magang pintu tang menadai orang agi. Utai ke nyadi da peda sida iya pintu dapur din tebuka magang. Bedindang nemu sida iya semua ngelari kediri nengah pintu dapur nya. Kenu ko cherita. Nyo nama deh bala sida bedindang dia. Nganti ari ke nyau terang amat nyamai enu mulai kediri kenu ku cherita nyadi sida bedindang tu tadi enda mumpung pala munsuh ke mati laban sida ba rumah nya laban udah nemu enggai ngemai nya enggai ke ngeribat maya sida ke mulai kediri laban munsuh endang sigi ngipa sida ba jalai lebuh maya sida ka mulai kediri pia deh ko leka kitai dulu. Sida bedindang tu ke nganti maya ke chukup enu mulai kediri. Diatu kitai nyau ngenang bala munsuh ke ngelari kediri lebuh maya ke udah bepantap ngelaban sida bedindang malam nya ba rumah sida dia. Nyadi kenu ku cherita munsuh ke ngelari kediri nya tadi betul amat ne enda munyi utai ke udah dagih ke sida iya. Angka nya sigi amat udah dikaum ke ari suba. Sida yang lari kediri lalu tunga ngagai jalai pemulai bala bala sida bedinang nya. Sida nemu munsuh atai reni atai reni deh. Laban enti ari ulu enda patut tentu rumah rumah ke dulu nyin udah laban sida pia deh. Tentu nya ari ile pia deh ko nya pintar munsuh tu deh. Nyadi sida ke ngelari kediri malam nya kenu ko cherita mayuh ke beterauh aja deh. Madah kerempu akai pedih meh nya pia deh ko ayu utai macam utai ke jako sebut orang madah kerempu pedih deh. Kati ku enda deh madah kerempu mati. Kaki sida iya laban tukak ke udah mayuh detan bala sida jambai ne tadi kenu ko cherita nyau mayuh nebak sida iya ke ngelari kediri malam nya. Sida te lari aja enda nemu. Utai nya ke udah bisi detan orang dia deh. Nyadi sida kumbai sida detan sida serumah nya empu enda sida nemu nya bala sida jambai nya ke ngetan bala sida bedindang nya deh. Nadai sida tu nemu. Nya nyadi nyu mayuh bisi ngempat lima iko. Sida iya udah kena tukak nya nyu beterauh terauh mayuh madah empu mati kaki kena ni. Mati meh kitai pama kaki kena enda nadai ulih ngelaban nyu kejingka tu. Kai main penajam enti buluh nya gaga raut deh tajam deh baka semilo nya. Ti deh ngindik nya cemerup ka. Anang agi indik lari deh. Enda berat nyu berat meh deh ngenjun diri lari ne pia eh. Em. Nyo nama deh kenu ko cherita. Bala sida jambai ke ngipa ba jalai nya tadi enda munyi ninga sida nyu beterauh madah kaki diri empu pedih deh. Tat ke aja sida udah nya pia deh ko pek sida iya. Ngelama tu sida iya pintal ku jaku nya. Kitai udah nemu akal sida kitai pintal agi. Pia deh ko bala sida jambai ke ngipa dia tadi. Nyadi kenu ko cherita amat pandai bala sida. Munsuh ke ngelari kediri tu tadi. Nyadi bala iya ke udah kena laban tukak nya kenu ku cherita lalu enda enggau bejalai kin agi ngelari ke nembu tisi jalai belalai dia. Nya enda nebai sida iya. Nyadi bala iya kena kena tukak nya ke ngipa ba genting endang sigi endur pejalai munsuh mulai kediri. Sida iya lalu betugung dia. Bela ngipa dia. Enda jauh takah nya. Bisi sedepa siko, sedepa siko. Sepiak-sepiak jalai. Kenu ko. Laban nya depeda bala sida jambai. Sida jambai tu enda munyi belalai. Sida enda nemu sida jambai nya udah belalai dia ngipa. Betul amat ga utai ke dagih sida jambai tadi. Nyadi pun kayu ke besai udah de. Nganti ke ngetas bajung aja. Pia mega batu-batu utai ke patut dibelat sida deh nganti ke ngetas akal ke kena ngetan ke nya aja kenu ko. Ngam-ngam selentang endur sida ke beripa dia nyau bisi sedepa siku sedepa siku. Sida iya nya kenu ku cherita. Nya nama deh bala munsuh ngipa dia ngipa pemulai bala sida. Bedindang ke ari rumah tadi laban kenu ko cherita sigi chukup maya sida nya sigi pulai pia deh ko. Nyadi amat kira nya udah tinggi enda mata panas nyu umbas iya melalu lalu niki deh mata panas enti kitai ke bisi jam baka ke diatu bisi nya ka pukul semilan lalu baka nya deh laban suba nadai jam meda mata panas aja. Nyadi sida bedindang lalu mulai kediri. Ari rumah munsuh nya. Enda tunu sida iya rumah munsuh. Kenu cherita. Nyadi sida berindang tu enggai tumu nal pulai enggai ke bala sida aya iya jambai ke ngipa din nyu tinduk empai besedia nya kebuah sida enda enda tumu pulai. Nyadi pemulai bala sida. Bedindang ari rumah munsuh nya tadi amat tak nyau rami munyi nyawa iya laban kebuah pia ngambika didinga bala munsuh nya tadi deh sida nemu munsuh ngipa dia. Ngambika bala sida jambai ke enti bisi ngantuk ninga nyawa sida iya pan tedani au nya kebuah bala sida bedindang tu nyu besai nyawa munyi iya mulai kediri ari endur nya. Sigi sengaja ngaga baka nya laban sida nemu ulah munsuh dia. Kenu ku cherita. Nyadi maya nya bedindang bedulu ke sida iya. Tak bejalai meh bedindang nya tadi dulu ke sida iya. Nyarih nyawa bedindang tu bejaku berandau enggau bala sida ke ngayau nya tadi. Nyo nama deh bala sida bedindang ke mansa nya. Nyadi maya sida bedindang tu mansa bala munsuh iya ke kena tukak tadi. Kenu ku cherita, nyadi munsuh nya enda berani numbuk sangkuh ngagai sida iya laban sekaki sida udah pedih legi enti numbuk sangkuh sida iya mati meh. Neh. Nya sida nya enda berani, sida enta ngelalai kediri tang geretut sebelah ba babas din maya sida bedindang nya ke mansa. Nyadi sida bedindang berati ke tanah ba tukak nya. Sida udah nemu. Sida bedindang ke mulai kediri enda entu indik tengah jalai, nengah tisi jalai. Peda sida darah. Ba tukak nya tadi nyu udah balat amat. Huh pia deh ko bedindang. Bulih utai ke detan kitai kemari deh. Peda kita nya bekau darah jelu. Pia deh ko bedindang madah ke bala sida. Huh amat endar. Enda lebu ngetan nya deh bisi deh peda pia deh ko bedindang. Nyadi enda deh peda sida iya udah nya. Darah nya ke beteritik nyu ari ke tisi nya deh peda. Enda temu sida. Ukai enda tutu semut deh darah. Nyadi kenu ku cherita, nemu sida bedindang nya mayuh kena laban tukak deh. Sida majak ke pejalai tang taja pia nyawa bedindang tu nyu majak besai. Kenu ku cherita. Nyadi leka kitai dulu sida bedindang tu ke mulai kediri ngagai semak endur iya ke ngasuh bala sida jamai nya ke nganti tadi. Diatu kitai nyu ngenang bala sida jamai ke. Nganti. Betul-betul ga maya endur nya endur munsuh ke ka ngipa pemulai sida iya. Sida Jambai enda dipeda sida laban ke datas agi. Nyadi maya nya kenu ku cherita bala sida Jambai beratika munsuh ke ngipa pemulai sida Bedindang nya, nya udah besedia amat ninga nyawa sida bedindang ke udah bisi dinga datai ari rumah nyin deh. Kita sepi nyau betawih tawih meh sida iya. Nyau besedia ba angkat ke duku enggau besedia ke terabai meh. Nyau baka ke ngeruntuk ke tubuh meh sida ngelalai ke lembu sebelah tisi babah nya. Ngipa. Nyadi bala sida Jambai nya udah meda laban sida ke datai agi deh. Nyamai sida nilik nya ke baruh enggai jalai kia. Kenu ko cherita. Nyadi sida nya ari baruh. Nya nama deh. Iya menyau semak meh. Endur ke udah dijanji ke sida nya tadi. Kenu ko cherita. Dia meh bala sida berindang lalu ngetu. Maya sida ke ngetu berindang palu. Madah ke tau diatu pia deh ko Bedindang. Ha. Bedindang madah ke tau sida ke atas deh lalu ngetas bajung kayu enten. Nadai lama ba ngetas bajung tetibak sekali aja. Putus bajung nya lalu lebah meh kayu. Peda kenu ko cherita sida nya tadi ke ngipa dia enda terari kediri laban kayu ke ditebang sida ari atas tadi. Semua kayu ke kebaruh ke kena tuju nya magang-magang lalu rebah ninggang sida iya neh. Nyu mayuh mati tinggang kayu bala munsuh nya tadi. Pia mega utai ke diketas sida ti batu-batu ke udah ditanchang sida dibelat sida ari atas nyin nya. Nyadi bala sida bedindang empai datai ba endur nya sida tadi bedindang ke madah utai nya tau deh nemu bedindang utai nya udah dikaum udah Gaga sida dulu kenu ko cherita. Ari nya bala munsuh nya tadi mayuh mati dia. Iya ke enda mati dia ulih ngerari kediri. Lari meh nya bisi ke dipeda bala sida jambai nya lari tang meh enda ulih gagai sida laban jauh sida jambai tu tadi deh. Enti semak nya temu sida iya. Nya nama deh tang mayuh agi sida ke mati dia kenu ko cherita. Nyadi bala sida jambai meda pengawa ke dibai bedindang baka nya tak mujur amat. Nyadi nya meh maya sida iya munuh munsuh iya ke empai mati ke jengap-jengap tinggang kayu tembu sida iya dia. Kenu ku cerita mayuh meh sida iya dia deh. Nyadi sida nyamai nyu sada ada mumpung mayuh ke patah kaki patah jari tinggang kayu nya enda dapat rari nya. Mayuh ke agi dikepit kayu nya nyu riak-riak nya dia nya. Bekeni nyeka rari ne. Nyadi nyamai enda bala sida jamai nya tadi nemu ke nya kenu ko cherita. Nya nama deh bulih amat sida iya mujur amat sida sekali tu. Enda baka renggat ke dulu ga ditu orang bukai ke ngalah rumah kiya mayuh dipa sida maya pulai ke nya au dia sida mayuh alah. Pia deh ko. Nya. Nyadi bala sida jama bala sida bedindang mujur amat nyadi sida iya pan mulai kediri nadai nadai tinggal bala sida bedindang kenu cherita maya tu. Lebuh sida ke begulai enggau bedindang sekali tu ngena runding akal ke dibai bedindang ke nya nadai tinggal sida iya. Siku nadai meh bulih penusah tauka pemedih maya nya laban ba rumah tadi bedindang ga bendar patap ngelaban sida iya. Kitai nemu bedindang tu nya siku ari orang ke tulung nabau deh kering bedindang tu suba. Nyadi pulai sida ari endur nya kenu ku cherita rita sida ke ngalah ke menua nya endang sigi didinga orang magang nemu orang kulu kili deh rita bedindang tu ke kering laban bedindang tu meh ketampak. Taja pen tuai rumah jana nya tuai rumah nya enggau tuai rumah jingga nya. Orang ke enda sigi begulai enggau sida iya tang meh orang ke tampak rita endang sigi bedindang. Nyadi pia mega orang ke ba Batang Rajang nya empu laban ke enggau sida iya tuai rumah Radin kenu ko orang nya pun nyu becherita mega madah ke bedindang tu penemu amat iya biak penemu bisi pengering bisi akal enggau runding chukup kena ngelaban utai ke tusah enda baka bala pengayau ke bukai pia deh. Nya megaya orang ke bisi ditulung antu tulung jelu pia deh ko sida ukai te ngelaban utai sengapa. Mayuh pikir runding kena ngelaban utai ke tusah utai ke mang pia deh ko sida. Nyadi berengkah hari sehari nya kenu ku cherita. Orang ke sebelah Batang Rajang enti ka mindah endang sigi begiga ke bedindang. Bisi penusah da kachau munsuh sida ke ba Batang Rajang ba Rumah Radin nya ukai Rumah Radin aja enggau rumah bukai ke semak nya sida iya endang sigi betengap ke bedindang belama. Nyadi pia ni bok kira orang ke ari Lubok Antu endang sigi orang Kaling Bedindang, orang ke tuai rumah Jinga. Nyadi sida ke ari Kepuas nya enda ibuh kira laban endang sigi baka tuai rumah Jana nya endang sigi serumah enggau Bedindang. Enti Bedindang nyebut kulu sida kulu kili sebut Bedindang kili. Nyadi taja pa Bedindang nya. Nembiak, kira nembiak enti dibanding enggau aya iya jambai nya, jambai nya orang ke rebak sida apai iya suba deh. Nya. Tang sida nya nyu udah penuh enggau pengarap ngagai Bedindang. Kenu ku cherita. Nya nama deh Bedindang rita Bedindang tu ukai tak semina ba Kepuas aja. Rita iya datai sebelah Lubok Antu, datai ba Batang Rajang din udah nemu Bedindang nya magang. Kenu ku cherita. Nyadi pia mega bala ke ba Kanyau kenu ko munsuh ke sebelah Kanyau nya enti disebut ke nama Bedindang nya nadai entu berani sida iya kenu ko laban ingat ke pama diri tuai rumah meruku nya suba deh. Kenu ko cherita nya munsuh ke ba Kanyau nya tuai rumah meruku tu pama diri lari. Lebuh maya ke besatup enggau sida bedindang tu suba. Nyadi leka kitai dulu bala sida bedindang ke udah mujur ke Batang Rajang tadi deh. Nyadi sida ke ba Batang Rajang tai ngelaban munsuh nya munsuh ukai tu munsuh ke bebunuh enggau apai iya suba tau. Munsuh iya ke turun temurun orang ke nama tu belaban enggau apai iya suba. Nya. Bala anak teresak orang nya meh, uchu ambo orang nya ke belaban enggau Bedindang ke sekali tu. Laban iya kerebak apai iya suba deh bisi nya mayuh nya ke udah mati. Laban sida tu kena mungka ngayau, ngayau kulu kili mati meh sida iya. Pia ni ke sigi mati laban Bedindang empu suba enggau Bedindang ke bebalas suba. Nyadi kenu ku cherita diatu kitai nyau ngenang meruku. Iya ke ngelarika diri suba lebuh maya sida bedindang ke ngalahka nemu kita sigau orang ke munuh indai bedindang suba am ruku tu orang ke endur sida sigau nya enggau sida nya begulai dia nya. Kenu ku cherita laban sigau tu suba nyu rari ngagai sida. Meruku kia. Tang meruku lebuh maya bedindang ke ngayau kia suba pan enda tan ngelari kediri. Nya. Sida ke enggau meruku nya lari maya nya kenu ku cherita. Sida unyat, sida tukau, sida tubau nya orang ke temu enggau iya lari nya maya nya. Nyadi pia mega iya ke enggau. Sigau nya ngelari kediri. Ukai sigau, sigau tu. Suba, Sigau ngulu sida rari ngagai rumah Meruku. Tang maya nya, orang ke enggau Sigau nya ngerari ke dempu ngagai rumah Meruku suba sida Sigai, sida Dayung, sida Remun. Nyadi ba rumah Meruku nya meh sida tu mati suba deh. Sida Sigau nya mati suba. Oh mati mati dibunuh Bedindang nya. Udah ulih iya nya. Tang orang ke agi idup, iya ke lari, Sigai, ukai Sigau tu Sigai. Nyuka saruk ku laban nama dua iti nya. Nyadi Dayung Remun. Nyadi begulai enggau Meruku, Unyat, Tukau enggau Tubau. Aa sida nya ke lari. Ngelari kediri ari rumah sida iya lebuh diserang sida Bedindang. Tang enda temu kini ke penunga pengelari sida nya suba. Kenu ku cherita. Nya. Nyadi Meruku tu laban iya ke nyadi ketuai sida iya meh maya ke ngelari kediri nya kenu ku cherita. Nyadi pengelari sida meruku tu suba betul sida tu begulai deh bala laban meruku tu endang sigi tuai rumah sida iya maya nya. Nyadi sida Sigai, Dayung, Remun, Unyat, Tukau enggau Tubau lari lalu begulai enggau tuai rumah Meruku nya suba. Pengelari sida iya rembus ngagai Rumah Uban. Kenu ko. Nyadi ba Rumah Uban nya kenu ko cherita bisi mega orang ke selalu dikarap ke ngering ke rumah nya laban munyi ku kitai tiap-tiap buah rumah enda tau nadai orang ke sigi dagih ke ngering ke rumah kitai. Nya kebuah sida ke tiap-tiap buah rumah bisi aja kitai ninga orang ke patut nyaga rumah, orang ke patut dikandal ke dia. Nyadi ba rumah uban tu, iya nya sigi tuai rumah uban nya empu nyadi manuk sabung iya bisi empat iko kenu ko. Nyadi manuk sabung iya tu mara, kalung, bunya enggau gasan. Nya nang sigi orang ke manuk sabung tuai rumah uban. Kenu ko cherita. Nyadi baka ba rumah meruku suba ti sigi tuai rumah meruku nya empu mangah kering tegal tang maya ke besatup enggau bedindang nadai asai ke iya. Nyau lari. Aaa dia ga penyelai pengering tudah meruku suba enda tentu tan ke laban bedindang. Nyadi betul iya diatu nyau lari betemu enggau bala ke ba rumah uban nya. Nyadi kenu ko cherita ambih cherita ditusi ke tuai rumah meruku ngagai tuai rumah uban madah ke bansa kitai tu enti kitai enda begulai sejalai enda begempung kitai sigi punas nadai agi laban pama diri ga aku mayuh enda menua udah tengah udah tujah udah diserang dikayau aku ukai teberapa buah rumah pia ko tuai rumah meruku nya tang besatup. Enggau mensia siko Iban. Berat nal spek aku. Tenda entu alah. Depa entap enggai entu nyadi ke. Enda entu masuk enggau duko. Puas meh aku tu pantap enggau iya. Nya aku nyau ngelari kediri. Nasib bala aku tu ulih enggau aku ngelari kediri. Pia deh ko iya. Nyadi aku tu ke datai kitu ngagai kita kitu. Ka penda nyebut diri empu ngampal ba tu. Pia deh ko tuai rumah meruku laban enda malu madah ke empu alah. Laban mensia siko nya. Tang enti kita tu asai ke bisi runding ulih nyaup bala kami sebuat tu ngidup endur kami tu bepanggai enti kitai tu ulih begulai begempung ulih ngalah ka nya ila nyadi angka ka nyamai-nyamai kitai diau menua tu. Tang saga agi kitai tu enda telaban ke mensia nya. Pia deka tuai rumah meruku. Ka bepedih kitai laban iya nya ti semampai begiga ke orang ke ka delaban iya belama. Nyadi nadai utai kena kitai bejerak iya enti kitai enda nemu ngatur diri. Pia deka tuai rumah meruku bejako enggau tuai rumah uban dia. Nyadi kenu ko cherita maya nya Tuai rumah uban empai bulih runding bekeni ku nyaut jaku Terumah Meruku. Tang taja iya empai bulih runding nyaut nya, iya sigi tetap ka nerima bala sida meruku ke diau begulai enggau sida dia. Laban nadai orang bukai endur pangai. Enti enggau bansa bukai sigi temu munsuh sida iya. Nyadi sida iya sama bansa. Sama. Kira sama bansa meh nya, sama jako. Nyadi sida tu kenu ko cherita, terima aja meh. Nadai orang bukai patut ngetan sida iya, enti ukai kitai ditu. Pia deko. Nyadi manuk sabung tuai rumah uban nya kenu ko cherita, nitih utai ke dipadah tuai rumah uban aja, taja pan sida empat nya manuk sabung, pengering sida ka alah-alah laban tuai rumah uban. Nyadi manuk sabung tu endang sigi ari baruh. Tuai rumah uban deh. Nyadi tuai rumah tu siku ari orang ke dipilih orang ke dikarap ke orang tu. Nya kebuah iya nyadi tuai rumah. Enti iya ukai orang ke dikarap ukai orang ke kering iya enda nyadi tuai rumah. Kitai meda tuai rumah meruku tu orang ke dikarap orang ke kering tang maya besatu enggau bedindang nadai utai ke dikarap ke agi iya. Aa baka nya pengering sida bedindang tu maya ke betemu enggau musuh. Ukai te semina kering jaku aja nya bedindang tu. Jaku enda kering. Tang maya ke belaban enggau munsuh baka nya, iya endang sigi amat tegal amat kering. Kenu ku cherita. Nyadi nama deh, tuai rumah uban nerima ke rumah meruku dia, sida empai tulih ke runding ka ngelaban uhh bala Iban ke ngalah ke rumah sida iya. Nyadi jam kitai dulu tulih ke runding madah umas nya pia deh ku iya nganu aku. Nyadi peninga au cherita. Bedindang ba tusun ke-10 leka ke aku ditu. Nyadi tusun ke-11 dinga kitai baru pegila. Nyadi aku minta bala kita ke bedau subscribe ngagai munyi ku aku tadi. Munyi ke pesan aku ngelama tu subscribe kita au ngagai Dian Lina Channel tauka Panggau Pengingat Channel. Ngambi kitai bela bekunsi ke cherita. Munyi ke dikenataika aku ngagai kita ke ba channel tu sekali tu. Nyadi enti kita ka nemu tampung cherita tu ke ujung agi, au anang enda subscribe. Ngambi dia aja aku ulih mantai kita. Nyadi nya aja. Terima kasih peninga. Arap kita mujur dalam semua pengawa. Tuhan merekat kitai semua.